E risala yo ngandzo ipveshe wa wandru hindri? Nando wandru ikao ngwafirao. Nano wafirwao. Tsi mtrunduni, tsi mdjwani habari. He mabeya mayili yao, owafirao, no wafirwao. Ferme-moi. Yewe ngwa mudazi. Sha mi tsidjo tsaha mlevi raha na mfiradji. Mtrumwa mngwe. Yela pvaka kweli wo tsi mnyanya. Wallahi ladhim keri mlevi raha na mfiradji. Utse. Ah, non. Ngawe yapvo ngwangalie ze video ngodjiviwa sha kutsulonesa ka ngodjiviwa. Montre-moi, mon frère. Montre-moi. Ika we frère, ika we sœur, ika we mama, we papa. Montre-moi, s'il te plaît. C'est simple. Abonne-toi. Utie like hani video ndjo utisa ka hudjiviwa. Eka hudjiviwa. Eka kudjadjiviwa, c'est autre chose. Tsunandzisha bukana video ndjadjiviwa, tel, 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 ndectifie. Utie commentaire, ou partage. C'est très simple. Merci, à la prochaine vidéo. Mais la pub d'abord. Hashim Plombier. Woyi mndru wa plombier ya madini mwishiya. Installation, canalisation. Ngudjo canaliser ze plombier. Apvo nyi mlo Ngazidja, ma je viens, na mumpare. Ze numéro zahe ngamdjo zitria apvo mumpare. Woyi ha maîtriser plombier. Ngudjo canaliser hata wawe udjwamba kweli inu canalisation. Mes très chers. Les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Bwana waziri, eba pvanu ngamwona we zimbi ikao nde zidjiriyo harimwa entsi inu. Iwe ndo. Epvanu za bahindi ni leo mziona, ona wo djana mka harimwa yezi kamdjaka weziona. Pvanu, ona unde tsi utselele na mndru, ndrongo. Marandza, marandza, kawono ndrongo mbi sudjo zamba kazi nsile namna yi. Namna djeni djo kawiyelewa. Ayi maana watsu zamba djana hindri ni sha wabakata leo. Djana waka voti. Non, kawadjaka voti djana. Djana waka voti. Ewa amba udjana kawadjaka voti. Awa kapvanu fanya ndrongo hindri. Katsina kawaziri wa za habari za ndani. Zelezi wono. Nambiye mndru akahuza bei hune lianza. Kapvatsi. Bei tsoka ndzima, waka ordre. Ayi ordre wivumbwa oyo ne itswa pvaha ordre hindri. Mashahe. Apvo msamri ta gozibi. Wakati na kawaziri wa habari za ndani la dwani he namna yi. Pvapva nkulo mwinyikatso. Kidjake hali yo kweli sha toujours wakati waka wandru wado ulawe hifa, apva wandru watsungo ulawe hifa, ko za changer. Ngozi soma suala angu wani wandru wafanyo nayi. Ngantsudjo hambia, enda rongo doyo, udo, ukentsu djangale ze sura zaho. Asha, muso suala, muso suala. Suala bahi yapvo, ntsabe kabadja kampo, nka wandzo wani, ngudjo wani. Inu ya mda jalousie. Ntsutsaha niwawani, sha nyontsi pia nyi sawa. Bashiya, la udjo buliya, motro mustaarabu, mabendrabu, wambe waki wa murashi ndrabu. C'est de la jalousie. Wandzo wambe kazi la dwani kazi djahe. Ze ndrongo izo ziritsoha. She zila dwani ziheya kweli. Ngapvo leo watake dhwamana wa siasa. Nitabe mara yapvo watabi hao. Sabe kawono heze lazimu risisi. Tsi kairi rarenga, emadjindru yanu rawarenda kawono mwa hoja, faisons-les croire qu'ils sont intelligents et manipulons le peuple. C'est ce qu'ils ont fait. Je dis l'ensemble, parce que ceux qui sont dans l'opposition aujourd'hui étaient dans le pouvoir hier. Ayi maana utsula mhwa ka clair wafanya ndrongo za msinadi hindri ne kazi nzo kweli. Rikama clair, yandzishe Cour suprême kanya rikisara mwa opposition, wale wa démocrate. Nyuli. Na roho mva uwo rindjia rimo mva wa raisi. Rimona apve ha candidature na pvo raka dja démissionner. Zo ndrongo zinu ngwambo hafanya ndo hafanya nayi ya udje. Na udjo amba ukaya président ngena ko kasina haki. Sha, zilaka dja lazimu. Mi, tsizamba, ba nganyi makafiri. Kwa isharia sha ba nge président de la République, nge président de l'Union africaine. Karitsu haraya kaitsi président africain. Karitsu haraya ukaya, tsi nda raisi uliyo. Sha harumwa wakati rulo no, ndo harumwa match, tsi ngasi ma joueur. Afu tsena uke joueur uke arbitre, ndziro. Hey! Yapvo ngamdjo amba kana sharia ngashirarilwao. Isho shirarilwa na shinga shi continue urarilwa. Ntsuona indru shilezao ha maezi, hususwan ndo harumwa entsi yahatru. Ok, bwana waziri, suala lahusu wana. Ina masuala mendji ntsuelewa, zaba. Ok, narize bwana Bahama ngawe presse. Yapvo sherezi lo iho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Hayi, wayidi mkalimani wa Dar Ifta. Rehema na amani dju yahanyu. Ehe, yapvo Dar Ifta wamba dje iho leo. Hawakala walawana ni madhwamana wahe dini ya kiislamu ya Komori. E risala yo ngandzo ipveshe wa wandru hindri. Nando wandru ikao ngwafirao. Nano wafirwao. Tsi mtrunduni, tsi mdjwani habari. He mabeya mayili yao, owafirao, no wafirwao. Ferme-moi. Marandzi, baba ngarudjo hamba yo bahati ndjema, yo bahati mbi. Ha? Ha bahati ndjema na uzade mwema wawadjiliya, wanambiya niwambiye hukaya, ho handza he Rabbal Alamina, he kudratillahi, randzi ndo usiku wa leo inu, ha baraka ndjema ya mdjiliyani, bo wandru mabeya yanu, hayina mdru ufiro, na hayina mdru ufirwa, haondrwa ni uzade wa uremwa ni gari. O wandru kao kwatsuhendesa magari. Wahundra bahati watsuhendesa magari wafirwao, ho handza he Jalla wa Azza, bi idhnillahi lkarim. Ho utukufu wa Mungu, ne bahati ndjema ya mdjilianiyo, Mnyezi Mungu ngumrumiyo ne ajali inu, mremwa ni magari ya hafula, mfe ala lhafula, bi idhnillahi lkarim. Epvo wandru wakusibliwa watsaho wanandru hindri. Ngarudjo tsahe mapede ya Azali, na ye gouvernement ya Azali, wala piya la mapede. Yeka mfano wandru wanu ngwao na magari duwa ngambao. Nano wadjuka ngwafirao, au ngwafirwao sha ngwao na magari, Mnyezi Mungu ngumnikoni ajali ya hafula, uhandza he Rabbal Alamina, hanyu wontsi, ha mdzima, ha mdzima. Yala mapede ya usurelwe maya ho malufini. Fundi Ali Hadji, pvanu ngombiswa wanu mbehe duwa. Mi ntsuamba ye. Ah, yewe ngwa mudazi. Sha mi tsidjo tsaha mlevi raha na mfiradji. Mtrumwa Mungu. Yela pvaka kweli wo tsi mnyanya. Wallahi ladhim, keri mlevi raha na mfiradji. Mutse. Au wandru wanu wakaziwa muda hindrini, wakitareme territoire ya Mungu. Harumwa muda wa ntsu mfukare pvanu, bi idhnillahi lkarimu, Mnyezi Mungu ngumpvuyoni ajali za hafula. Sabu hondja harumwa ze réseaux sociaux mkantsi, mkantsi mwambe ngamsomo duwa. Subhanallah. Ya Rabbi, ya Rabbi. La hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah, ya Rabbi. Ngamdjo hunswamihi sha waritsongo ngarudjo wambiya. Wala piya marelwa zaya na zuma ho malufini. Mtsodunga mze wahanyu, mze wahanyu. Mtsomdunga ha roho mbi. Mtsopvira mumkaza, mwapvira mwesoma duwa kayafe, yatsohufa. Epvanu za bayindi nikwelize duwa zindza zakauombwa, hata walawe duniani hindri. Mlawe duniani, ba hakika ngamfisidishao e ardhi ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aibo, bali nyina roho mbi, bali nyina roho mbi, subhanallah. Iyo tsi roho mbi. Ngo fikiri ka roho mbi de kamda simsha mdungamani. Enge tsi nikwe message iyo, watsina udharau mndru, watsina Eka mfano pvo eshe duwa inu watsundjo mala honu abaki kwatsu doroha. Hauka hayini mahala rudjo djo kanga pvo mna pede mdzima. Mdzima ngarudjo humrenga. Mfe ha mdzima ha mdzima, haizo kwezi ngamubushulo ne bahati ndjema iyo. Pvala kweli fundi Ali Hadji, pvala towa mlevi hana mfiradji za bare. Hoka mlevi kisharia ya uremwa mbuda 80. Sha mfiradji ye hulwa hafu ha upanga. Bofu, epvanu ningiyo spécial haudje, de utiyo au de utilwa. Reafirwa, reufiro. Haisha fundi ngwambo shamfu, fundi wa kamila madawe. Yo de hele sharia ya kiislamu yahamba. Ha haraka pvanu imwasulini, ha mdzima, ha mdzima, hata mtimu hanyu wontsi. Na pvo hunu emafundi wotso hafiliha wandru ngwalewao. O kwadju hafiliha pvanu ngwafirao. Na mnibura mndru he pvanu. Hayi, c'est dégueulasse. Mnyezi Mungu ngudjo rinika mwafaka ne taufiki yahahe. Bi idhnillahi lkarim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mamdugo wa usunanye kamtsudo partage, hayi. Mo commente. Mina mndru hapvanu ndzangu. Unanipwene shari sha ho wandru waume walola nao. Ne anzabu yahe madume yasundulwao. Yadjibiwao wakati wazirendao. Wababara wakati wapapizao. Wadjibiwao wakati wazirendao. Wababara nao wakati wapapizao. Nipwene shari sha ho wandru waume walola nao. Nipwene anzabu.